Série 2 em Marília, Marília 1, Bragantino 0.